Hallelujah. Ŋmɛnɛ wɔbaatsa wɔ Lala 119 kanemɔ nɔ. Otsi ni ho lɛ, wɔkane kɛyashi kuku ni ji 88. Ŋmɛnɛ wɔkɛ nɔ ni eshwɛ baatsa nɔ. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔmiitsa nɔ, wɔmiikane Lala 119, kɛjɛ kuku ni ji 89 kɛyashi 96. Yitso wiemɔ ni ka nɔ ji Yehowa mla lɛ ma shi shiŋŋ. Ao Yehowa, owiemɔ lɛ ma shi shiŋŋ yɛ ŋwɛi kɛmiiya naanɔ. Onɔkwayeli lɛ yɛ kɛmiiya yinɔi fɛɛ nɔ. Bo oto shikpɔŋ lɛ shishi ni ema shi shiŋŋ nɛɛ. Bo ofamɔ naa lɛ, amɛyɛ kɛbashi ŋmɛnɛ. Ejaakɛ otsuji ji nibii fɛɛ kwa. Ejijeee omla lɛ he mimii shɛɔ kulɛ. Benɛ mihiɛ ekpata momo yɛ mimanehulu lɛ mli. Mihiɛ kpaŋ omlai lɛ anɔ gbi ko gbi ko. Ejaakɛ nomɛi anɔ otsɔ ni oha miyi na wala. Onɔ ji mi, heremɔ mi, ejaakɛ mitao omlai lɛ asɛɛgbɛ. Mɛi fɔji woɔ mi ka koni amɛkpata mihiɛ. Shi mi lɛ, mijwɛŋɔ omlai lɛ anɔ. Mina akɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ naagbee, shi okitã lɛ ebɛ naagbee. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 97 kɛyashi 104. Yehowa mla lɛ he suɔmɔ. Ao, misumɔɔ omla lɛ akɛ nɔ ko. Gbi muu fɛɛ lɛ, no he mijwɛŋɔ. Okitai lɛ haa mileɔ nii fe mihenyɛlɔi lɛ, ejaakɛ mihiɛ mli kpɛŋŋ. Miyɛ niiashishinumɔ fe mitsɔɔlɔi lɛ fɛɛ, ejaakɛ okpɔi lɛ ahe mijwɛŋɔ. Minuɔ niiashishi kwraa fe hiimeji tete po, ejaakɛ miyeɔ okpɔi lɛ anɔ. Mikɔ minane kɛjɛ gbɛ fɔŋ fɛɛ gbɛ fɔŋ nɔ, koni maye owiemɔ lɛ nɔ. Migbɛko afã kɛjɛko owiemɔi lɛ ahe, ejaakɛ bo otsɔɔ mi nii. Owiemɔi lɛ ŋɔɔ minaa akɛ nɔ ko, eŋɔɔ minaa fe wo tete. Kɛtsɔ omlai lɛ anɔ lɛ, minaa niiashishinumɔ. Hewɔ lɛ, miihi jeŋba fɔŋ fɛɛ jeŋba fɔŋ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 105 kɛyashi 120. La ni kpɛɔ kɛjɛɔ Yehowa mla lɛŋ lɛ. Owiemɔ ji kane ha minane faamɔ, kɛ la ni kpɛɔ yɛ migbɛ nɔ. Mika kita ni mima nɔ mi akɛ maye ojalɛ mlai lɛ anɔ. Miina nɔ naakpa, ao Yehowa, ha miyi ana wala yɛ owiemɔ lɛ naa. Ao Yehowa, ŋɔɔ oyi ni mijieɔ lɛ akɛ afɔle, koni otsɔɔ mi omlai lɛ. Mihiɛ miwala yɛ midɛŋ be fɛɛ be, shi omla lɛ mihiɛ kpaaa nɔ. Mɛi fɔji etsɔ mi tsɔne moŋ nɛ, shi miduko gbɛ kɛjɛko otsɔɔmɔi lɛ ahe. Miŋɔ omlai lɛ mifee migbɛfaŋnɔ kɛmiiya naanɔ, ejaakɛ nomɛi ahe miishɛɛ mitsui naa. Mikpɛ miyiŋ akɛ maye omlai lɛ anɔ daa kɛyashi naanɔ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 113 kɛyashi 120. Shweshweeshwe yɛ Yehowa mla lɛ naa. Jwɛŋmɔ enyɔnyɔɔnyɔ tsɛmɛi lɛ miihi amɛ, shi misumɔɔ omla lɛ. Bo ji miteemɔhe kɛ mitsɛŋ, owiemɔ lɛ nɔ mihiɛ ka. Nyɛ efɔŋfeelɔi, nyɛjea minɔ nyɛyaa, koni maye mi-Nyɔŋmɔ lɛ kitai lɛ anɔ. Hiɛmɔ mimli yɛ oshiwoo lɛ naa, koni miyi ana wala. Ni mihiɛnɔkamɔ lɛ hewɔ lɛ, kaaha mihiɛ miishwie shi. Hiɛmɔ mimli koni mafee shweshweeshwe, koni maye okpɔi lɛ anɔ be fɛɛ be. Mɛi fɛɛ ni duɔ gbɛ kɛjɛɔ okpɔi lɛ ahe lɛ, okwaa amɛ, ejaakɛ amɛnilee fɛɛ lɛ, shishiumɔ ni. Shikpɔŋ lɛ nɔ mɛi fɔji fɛɛ lɛ, oshɛrɛɔ amɛ oshwieɔ tamɔ dade fee. No hewɔ lɛ, miisumɔ okitai lɛ. Ohe gbeyei naa lɛ, mihe kpokpoɔ, ni miishe odɛŋ kojomɔi lɛ agbeyei. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 121 kɛyashi 128. Yehowa mla lɛ nɔyeli. Nɔ ni ja ni hi lɛ, mifee. Kaaŋmɛɛ mihe oha mɛi ni waa mi yi lɛ. Damɔ mli oha otsulɔ, koni ahi aha lɛ. Kaaha mɛi ni sheee bo Nyɔŋmɔ gbeyei miiwa mi yi. Etɔ mi kɛ oyiwalaheremɔ kɛ ojalɛ shiwoo lɛ gbɛkpɔmɔ. Okɛ otsulɔ aye yɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ naa, ni tsɔɔmɔ mi omlai lɛ. Otsulɔ ji mi, dromɔ mi niiashishinumɔ, koni male omlai lɛ. Beni Yehowa baafee nɔ ko lɛ eshɛ, ejaakɛ akwa omla lɛ. No hewɔ lɛ, miisumɔ okitai lɛ fe shika. Hɛɛ, fe shika krɔŋŋ. No hewɔ lɛ, mibaa mijeŋ yɛ okpɔi lɛ anaa. Miihi kutumpɔo gbɛi fɛɛ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 129 kɛyashi 136. Ashweɔ Yehowa mla lɛ nɔyeli. Omlai lɛ yɛ naakpɛɛ, no hewɔ lɛ misusuma yeɔ nɔ. Owiemɔi lɛ amli tsɔɔmɔ gbeleɔ jwɛŋmɔ mli faŋŋ, ni ehaa mɔ ni leee nii leɔ nii. Migbɛɔ midaaŋ kɛ tsuisuu yɛ shwee ni mishweɔ okitai lɛ ahewɔ. Tsɔ ohiɛ okwɛ mi, ni ona mi mɔbɔ, tamɔ bɔ ni ofeɔ ohaa mɛi ni sumɔɔ ogbɛi lɛ. Ha minane amɔ shi yɛ oshiwoo lɛ naa, ni kaaha nɔsha ko miiye minɔ. Heremɔ mi kɛjɛ adesa yiwalɛ mli, koni maye omlai lɛ anɔ. Tsɛ ohiɛ oha otsulɔ, koni otsɔɔ mi omlai lɛ. Mihiŋmɛii ayaafonu hoɔ tamɔ faa, ejaakɛ ayeee omlai lɛ anɔ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 137 kɛyashi 144. Yehowa mla lɛ naa jalɛ saneyeli. Ao Yehowa, jalɔ ji bo, ni okojomɔi lɛ hu ja kɛmɔ shi. Kitai ni awo yɛ omlai lɛ ahe lɛ, jalɛ kɛ anɔkwale sɔŋŋ ni. Mihiɛdɔɔ haa mimli woɔ la fe nine, ejaakɛ mihenyɛlɔi lɛ ahiɛ kpaa owiemɔi lɛ anɔ. Aka oshiwoo lɛ akwɛ, ni ana akɛ anɔkwale ni. No hewɔ ni otsulɔ sumɔɔ oshiwoo lɛ. Mi lɛ, fufɔ ji mi, ni abuuu mi, shi kɛlɛ mihiɛ kpaaa omlai lɛ anɔ. Ojalɛ lɛ, naanɔ jalɛ ni, ni omla lɛ, anɔkwale ni. Haomɔ kɛ piŋmɔ ka minɔ, shi kɛlɛ okitai lɛ ji nɔ ni shɛjeɔ mimii. Omlai lɛ ja kɛmiiya naanɔ. Ha mi niiashishinumɔ koni miyi ana wala. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 145 kɛyashi 152. Kpɔmɔ he sɔlemɔ. Mikɛ mitsui muu lɛ fɛɛ bolɔɔ tsɛɔ bo. Ao Yehowa, heremɔ mi nɔ, ni maye omlai lɛ anɔ. Miibolɔ miitsɛ bo, heremɔ miyiwala, koni maye omlai lɛ anɔ. Miteɔ shi maŋkɛ mra mibolɔɔ. Hɛɛ, mibolɔɔ mitsɛɔ bo kɛha yelikɛbuamɔ. Mihiɛ ka owiemɔi lɛ anɔ. Mibɛɛɛ mihiŋmɛi nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ, koni majwɛŋ oshiwoi lɛ ahe. Bo mi toi yɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ naa. Ao Yehowa, yɛ ojalɛ naa lɛ, baamɔ miyi. Mɛi ni kɛ yiŋsha waa miyi lɛ miibɛŋkɛ mi. Amɛ lɛ, amɛkɛ omla lɛ tsuuu nii. Shi Yehowa, bo lɛ obɛŋkɛ mi, ni okitai lɛ fɛɛ lɛ anɔkwale ni. Mile kɛjɛ jeeŋmɔ beebe kɛtsɔ omlai lɛ anɔ, akɛ oto omlai lɛ oma shi shiŋŋ. kɛmiiya naanɔ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 153 kɛyashi 160. Yelikɛbuamɔ he faikpamɔ. Kwɛmɔ mimanehulu, ni ohere mi, ejaakɛ mihiɛ kpaaa omla lɛ nɔ. Ye misane lɛ oha mi, ni okpɔ mi. Ha miyi ana wala yɛ oshiwoo lɛ naa. Mɛi fɔji lɛ, ahereŋ amɛyiwala, ejaakɛ amɛdiii omlai lɛ asɛɛ. Ao Yehowa, omɔbɔnalɛ fa babaoo, ojalɛ saneyeli naa lɛ, ha miyi ana wala. Mɛi ni waa mi yi kɛ mihenyɛlɔi lɛ ayi fa naakpa, kɛlɛ, mishiko omlai lɛ. Mikwɛɔ mɛi ni bɛ hemɔkɛyeli lɛ, ni amɛnii feɔ mi taŋ, ejaakɛ amɛyeee okitai lɛ anɔ. Kwɛ bɔ ni misumɔɔ omlai lɛ, ha miyi ana wala yɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ naa. Owiemɔ tso muu lɛ fɛɛ lɛ, anɔkwale sɔŋŋ ni, ni ojalɛ kojomɔi lɛ fɛɛ hiɔ shi kɛyaa naanɔ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 161 kɛyashi 168. Henɔjɔɔmɔ kɛ Yehowa mla lɛ hamɔ. Lumɛi folɔɔ minaa yakatswaa kɛ yiwalɛ, shi mijɛɔ mitsui mli mibuɔ owiemɔi lɛ. Minaa owiemɔ lɛ he miishɛɛ tamɔ mɔ ko ni eto jwetri wulu ahuu. Minyɛɔ ni mihiɔ apasa, shi misumɔɔ omla lɛ. Mijieɔ oyi shii kpawo daa gbi yɛ ojalɛ mlai lɛ ahewɔ. Mɛi ni sumɔɔ omla lɛ, amɛyɛ toiŋjɔlɛ babaoo naakpa, ni nɔ ko nɔ ko bɛ ni woɔ amɛnijiaŋ. Ao Yehowa, mihiɛ ka oyiwalaheremɔ lɛ nɔ, ni miyeɔ okitai lɛ anɔ. Misusuma yeɔ omlai lɛ anɔ. Miisumɔ mlai lɛ naakpa. Miyeɔ omlai kɛ okpɔi lɛ anɔ, ejaakɛ ohiŋmɛi jwere nɔ fɛɛ nɔ ni mifeɔ nɔ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 169 kɛyashi 176. Yelikɛbuamɔ he sɔlemɔ. Ao Yehowa, bo mibolɔmɔ toi. Ha mi niiashishinumɔ yɛ owiemɔ lɛ naa. Ha mifaikpamɔ lɛ ashɛ oŋɔɔ. Heremɔ mi yɛ oshiwoo lɛ naa. Minaabu aaafɔse oyijiemɔ, ejaakɛ otsɔɔ mi omla lɛ. Mililɛi aaala omla lɛ he lala, ejaakɛ okitai lɛ fɛɛ ja. Feemɔ klalo ni oye obua mi, ejaakɛ miŋmɔ omlai lɛ. Ao Yehowa, miishwe odɛŋ yiwalaheremɔ lɛ, ni omla lɛ ji nɔ ni shɛjeɔ mimii. Ha miyi ana wala, bɔ ni afee ni majie oyi, ni oha omlai lɛ aye abua mi. Midu gbɛ tamɔ too ni elaaje, belɛ baatao mi, otsulɔ, ejaakɛ okitai lɛ, mihiɛ kpako nɔ. Hallelujah.